Un danevell anvet An Amnig, skrivet gant Erwan Kalveg. An deal, e porzh ar skol, em eus kavet un amnig. E oan o komz gant va brasañ kamaladed, pe o kwelet. Degaset em eus anezhañ ganin d'ar gêr, an amnig. Em godell em boa lakaet e dibreder. A-dreuz-kêr. Lakaet em boa anezhañ em c'hambrig, an amnig. Reiñ a ris dezhañ da zebriñ greun ha minvig en tasig. Reiñ a ris dezhañ dour puñs en ur skudell, d'an amnig. Debriñ a ray gant plijadur bruzun gwestl Sant-Mikael. Pemp pe c'hwec'h gwech e liorzh ez eo tec'het an amnig. Met bepred eo bet ar paourkaezh labous gwelet, gwelet ha paket. Met un deiz, kreñv a-walc'h eo tec'het er c'hoad, an amnig. Skuizh eo, skuizh e oa o vezañ amañ ur prizoniad, ya sur-mat.